Nya alai tenyau kesal meh tudah aku dijungkal kandang empedu megai selinjau manuk ijau sidu. Nunga bala kita ke datai duduk tumu bepakai ke mayuh macham utai lalu birup ke ai binjai padi baru. Betarit ke segerit ira biru bepangkang ke lampang babi tunu betapak enggau kutak special brew. Laban kitai deka ngelengka ke taun lama lalu nyambut taun ke baru taun 2022 ngambi ke sama benasip lalu bulih duit ringgit beratus ribu. Nembiak ke sekula asuh pandai ulih bulih penemu sida pengajar anang enda bebendar ngiga pelansar penemu baru. Tuai rumah anang enda chakah ngambi ke rumah tau maju. Sida kereja perintah arap kereja enggau manah agi anang makai rusuah sereta nipu. Bala menteri. Anang bebagi ati tak bekemansang ke magang menua ulu. Sapa menteri bisi bechiping ati anang agi ngundi maya PRU. Arap ke kubit badu ngerampit ngambi menua kitai tau chiru lalu nyamai pulai ngagai menua diri empu. Sida ke bujang sida ke dara arap ke sama bulih sulu. Sida ke apai orang anang rigang-rigang deka ngiga ke baru. Sida ke udah indai orang anang kelalu balat rindang wai enggai ke abis tesat sebelah madang tebu. Arap ke bala bukai betuah belimpah ba taun ke baru taun 2022 nya alai sama meh kitai minta angkat ke menang rechap lalu mega minta sagu ke menang bidu ngambi ke kesemua kitai tau mujur ba taun baru. Nya alai gerai meh kitai tu ku sempadai gayu ku antu chelap lindap ku melikat bulih utai semua iya Allah Taala. Selamat taun baru taun 2022 nuju semua kita subscriber channel Panggau Libau ke bisi ninga Tan Sri Tuan Raja kuchah-kuchah pejaku deka merindang kita. Nama berita semua kita bala peninga subscriber YouTube channel Panggau Libau besampi betemu kitai ba ruai channel Panggau Libau tu meh cerita keterubah mungkal kitai ba taun 2022. Bedau laun bedau tumu asai ka aku meri selamat hari Krismas enggau pia mega selamat ngintu taun baru. Emm. Beberapa hari tu asai ke aku seminggu kitai nadai cerita laban kati ke deh baka kitai ke bekerja bisi mega cuti au kitai gawa bisi mega ngetu pia mega aku tu tadi limpang pulai ke menua din lalu begawa enggau apai indai ba menua din laban ke lama ke nadai pulai. Kita ke seruran mending Tan Sri Tuan Raja kuchah kuchah bejaku ba channel Pangau Libau TV tu ari suba nyentuk ke diatu anang leju wai anang bansu anang badu au tau bai. Tau giga bala bakih kita ambi ke mayuh agi sama enggau duduk dunga-dunga ninga Tan Sri nusi ke cherita kitai ba ruai channel Panggau Libau TV. Sekali da agi meri terima kasih besai laban taun nyin kemari channel Panggau Libau TV udah bulih manggai ngagai 100,000 subscriber bulih mega silver play button. Aku enggai jauh ngelimpang. Aku mai kitai mendingka siti cherita ke dikunsi madi kitai Tuan Lester Tuan Polis tu ari nya. Iya deka bekunsika cherita kaban iya enggau kitai. Kaban iya nusi ke iya, iya nusi ke aku, aku nusi ke kitai. Tu meh cherita ke ngepunka taun 2022 minta kita nya lagi duduk jenuh au dinga manah-manah dinga nyentuk ke ambis. Nyadi bakih tu tadi au baru kawin. Tang ukai nyadi diatu tu ai nyadi suba. Au suba ke utai tu nyadi deh. Iya ke kawin nya tadi au lalu bini iya nyerak tauka diau enggau iya dia wai. Duai ne tadi diau ba rumah siwa bakih iya tadi. Nyadi bakih ne tadi ke benama Balang lalu bini iya benama Ajik. Udah seduai datai ba rumah sewa nya, udah semua barang ke diangkut nya tadi lalu betusun ke barang. Nyadi jam maya nya ngalih amai lemai wai udah pukul tiga setengah lemai. Benung seduai bini iya Ajik enggau Balang tu tadi kiruh ne betusun ke barang kiba barang kanan nya tadi wai laban ke baru pindah tu ai. Emm dia enda mukai mukai bini iya tak bisi ninga orang ngetuk pintu seduai iya. Nyadi bini tu tadi ba bilik besai dia kiruh amai wai beserungkai ke utai ke dalam kotak ne tadi tu ai. Nyadi laki iya ba dapur din au pia mega nyerungkai ke utai dalam kotak ke dibai seduai ke baru pindah ke rumah siwa kia. Angkat bini tu tadi ari bilik besai nya deka nilik ari jenila nya deka nentu ke nemu sapa orang ke ngetuk pintu seduai iya. Laban seduai ke baru pindah ke iya bedau ke seduai bisi kaban. Tang. Engka nya bisi kaban ari sepiak-sepiak kini nyangka nya bisi barang duai teberayan kini tauka nama kini au datai ba pintu nya. Tak bedau sempat jari iya megai pemusin pintu nya au tau meni jaku kemaya hari tu tumbul pintu nya pemegai pintu nya. Dia aja tadi te ninga orang ngangau baru. Ari luar nyin sambil ngetuk pintu dua kali deh dinga iya. Tang ke sekali tu udu amai wai. Nyu munyi ke dipandam pintu nya tadi sereta ngangau ke nama bini iya. Nama ajik orang nyata ngelala ajik didinga bini iya. Dia bini enda nyadi keti menya muka pintu ajik ne tadi lalu degi-degi dia. Iya alit bendar ati. Seduai tak baru pindah ke iya. Enda patut bala au sepiak-sepiak nya tau ke ngelala iya. Aja enda nyamai ati iya takut muka pintu nya laban iya nya alit ati sereta tekenyit orang nya tak nemu nama iya. Iya agi degi-degi mua pintu nya. Enda dibuka iya pintu tadi wai laban iya agi nganti. Iya deka nentuka orang nya. Nganti iya sekali da agi iya ngetuk pintu enggau ngangau ke nama iya lalu iya deka mending lalu berati ke nyawa sapa nya. Tang nyawa nya sigi nyawa indu. Aaa enda lama udah nya pintu seduai ne tadi pan didinga agi dipalu orang baru diketuk orang dua kali. Tang ke sekali tu nadai munyi nyawa orang ngangau mina pintu nya aja diketuk orang. Meda orang nya balat amai ngetuk pintu. Dia balang angkat ari dapur nilik ke beli besai kin nama bini aku nya tadi enda muka pintu ku iya. Nyenguk iya ari bilik dapur nyin peda iya bini iya tegi-tegi nunga pintu nya. Dipeda iya jari bini iya megai tumbul pintu nya tang enda dibuka iya. Dia iya lalu nanya ari dapur nyin. Ya nanya meh nya tadi sapa orang ke di luar nyin sapa ngetuk pintu nya wai sulu ku iya. Enda ga bini nya nyaut tanya iya baru. Enda ga bini nyaut meda bini enda nyaut tadi. Dia balang tu pan lalu ngelawa bini iya kiya. Datai ba bini iya dia tadi dia iya berati ke bini iya. Tenang kebut wai. Tak meki meku bini nya tadi wai enda ulih kebut dipeda iya. Mata iya enda engkesap, mulut iya rangap-rangap, jari iya megai petumul pintu nya wai. Iya berati ke bini iya nya nyu baka ke meku. Sekali iya pan lalu megai berang ajik ne tadi berang kanan iya. Sereta meh jari balang ne tadi terengkah beberang ba ajik ne tadi tuai dia bini iya lalu begadai musin kepala iya. Au ngagai laki iya ke bediri ba sepiak inya tadi mua ari kanan. Mata iya melut enda engkesap. Kuring mata iya wai meda laki iya. Aa laki iya balang tadi adan ne surut wai. Kira ku surut selangkah nya meh. Ka dina takut wai. Tubuh entari nyu meki dia sambil megai tumbul pintu nya mata entari. Pegadai baka paling ingkat nya tadi wai. Nemu kitai ingkat ku aku nya mata ke segala melut nya pama malik kitai begadai malik kitai baka nya ke bini ajik entadi wai sambil mata iya melut. Nyadi balang tu tadi meda utai ke bansa nya iya enggai mayuh utai runding enggai mayuh utai tela. Enggai ngumbai utai nyelai laban kemaya nya tak agi terang bebendang siang hari bedau malam. Kitai mega nemu pukul tiga setengah tu ai. Peda enda lama udah nya. Balang pan lalu nanya bini iya, Neh, lepa deh wai sulu nama deh mening aku baka nya. Nyadi iban ditu, ku Balang wai. Haa enda lama udah nya ajik tadi pan lalu bejaku. Tang. Bunyi jaku ne tadi ukai munyi jaku ajik weh. Kitai mega nemu enti indu dara tauka baru belaki sigi manah munyi nyawa da weh tang ke sekali tu iya ke bejaku ke pansut ari nyawa ajik ne tadi munyi indai tuai orang ini orang ke munyi jaku ne tadi weh. Bini iya pan lalu nyaut enggau mata ke melut ne tadi merening laki iya ke tegi-tegi ne tadi. Nuan igat aku enggai enda mesan ke nuan. Jaga manah bini nuan tu. Anang nempaya iya, anang nganu iya enti bisi utai salah padah enggau manah belubang. Anang datai jari, anang sekali-kali ngemedis ke iya. Jemah ila, ke agi ila enti nuan nyudah enggai ke iya agi, anyung pulai ngagai apai indai iya baru. Anang ngemedis ke iya. Pia ku nyawa ajik wai. Didinga balang nya tadi. Mata nya agi melut. Aaa pengudah iya ninga nyawa ajik tadi wai nya baru balang tadi wai ngasai ke tubuh iya. Nyu ngerenyang wai. Pala nya tadi nyu kembai. Mesai sintung sama ku jaku bulu pegu nya tadi wai ooh nama deh ngira ngerenyang bulu jari ngerenyang bulu pegu ngerenyang bulu kaki ngerenyang. Iya nya ngasai ke iya ka meku tubuh tadi nyu ka meki tubuh nya tadi wai. Enda nyangka. Utai ke dinga tadi ukai nyawa bini iya tang nyawa orang bukai. Uhh sereta iya balang tu tadi deka nyaut bini iya deka nanya sapa orang ke bejaku ba tubuh iya nya. Tang tebedau sempat balang tu nanya dia iya meda bini iya wai. Alu seranyat wai baka ke ka luput deka ngelabuh kediri wai betul betul bini nya tadi tak labuh tak nuju ngagai balang kia tumbang kia tadi wai nya meh nya balang tadi lalu nyambut bini iya lalu mangku bini iya tadi tu wai tang maya nya bini sigi dah luput deh peda balang ooh nama balang tu tadi ambis daya iya takut ke nya. Enda deh takut ke enggai nyadi bini ke nya tadi duai. Iya meda bini iya luput. Bendar iya ngidup ke bini iya wai tempap tempap iya kuyu bini iya tadi ngecha ke bini dani gusak jari bini gusak tubuh bini iya tadi enda ga bini nya dani. Au dia benung dia ngidup ke bini ti ngidup nya tadi duai ngusak ngangau ngangau ke nama bini iya. Dia iya meda. Bisi utai wai pansut ari mulut bini iya. Au. Uhh utai nya baka darah wai. Bepupu pansut ari nyawa bini iya. Peda nya pia tadi balang penelu berumban muka baju iya lalu mampul tauka ngelap mulut bini iya tadi tu ai. Majak delap majak pansut utai nya apu anang anang bini ku tu tetelan ku utai tajam ku iya lalu buka mulut bini tadi iya pan lalu ngeruk ngeruk nyawa bini engka te bisi tetelan ke paku kini tadi ukai kite nemu tu ai nadai ke nya tadi uhh muas iya tadi wai ngidup ke bini nya tadi peda ne lama udah nya. Bekau darah ke pansut ari nyawa bini ne tadi pen badu agi pansut bini iya ajik pen lalu ngeleda wai. Sereta bini iya ngeleda bini iya tekenyit tekenyit iya nya tadi tepangku laki iya. Sereta iya ngeleda baru dia iya lalu ngeludah wai laban iya ngasai ke utai da mulut iya nyu pedar. Nemu kita reti pedar nya wai. Pedar meh nya tadi asai ke kulu enda kili enda te dasai ke wai. Au nya iya meda utai da lua ke ludah iya laban timbun ngena tapak jari wai nyu mirah. Nyu darah wai. Au tebamba tudah ajik nya tadi nadai nemu diri ke ulah ke bansa nya. Iya nanya nama kebuah aku tu baka tu ku iya nganu laki iya. Balang ngai nyaut. Balang lalu nuduk ke iya nyandih ke mua pintu nya. Udah nya tadi Balang lalu angkat ke dapur kin ngambi kin lap ngambi ai kena meresi ke mulut bini iya. Udah nya tadi baru Balang nya nanya ajik sapa ke ngetuk pintu tua tadi wai sulu. Ku iya sepengudah Balang nanya tadi dia iya berati ke mua bini iya. Enggai nyaut iya wai. Mua ajik enta adi. Berupai bendar takut ke utai nya dia. Mata iya lalu mening kiba, mening kanan mata enta adi lalu gining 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 iya tadi meda nya baka nya tadi. Bala lalu ngetan kepala bini iya awak ke malik agi iya aja. Udah nya Balang lalu nandu jaku iya baru. Nai sulu. Ninga utai ke tanya aku nuan tadi, sapa ngetuk pintu tua tadi? Nama nuan lama enda muka pintu? Ku Balang agi nandu jaku iya tadi. Emm bini iya lalu nyaut. Tang bini nya tadi nyau lemi tulang wai. Iya nyaut baka tu, iya madah ke iya bisi ninga nyawa niang ini sida ke udah nadai suba. Ngangau ke nama iya. Nama ajik. Nya malai ne tadi agi kakang muka pintu nya laban iya enda arap ke nya amai nyawa ini iya laban iya ketemu iya ini udah mati. Sereta iya megai tumul pintu bilik besai seduai ne tadi tak bedau sempat iya deka musin ke pintu eh tumul pintu nya ka muka pintu nya dia majik ngasai ka tubuh iya alu meki iya pen lalu enda ingat ke utai agi. Sekali iya ngeleda nemu diri dipangku laki iya empu. Nya utai ke tusi ajik agi balang wai. Oh ninga saut bini iya baka nya balang enda nyamai ati. Iya pan lalu ngelimbang kerandau seduai iya. Alai mandi dulu deh. Dah deh mandi lagi aku mandi begari tua. Lagi tua ngagai rumah apai enggau indai kin. Barang tu awak ke dulu pegila tua ngintu iya. Ku Balang wai sambil ngangkat ke bini iya lalu nganjung agi bilik mandi kin. Tembu mandi, tembu begari seduai lalu mupuk wai. Nyadi pejalai seduai iya dibai balang tu tadi kin nuju apai enggau indai ajik ne tadi. Au entua iya meh nya tadi. Semanjai rantau jalai balang ai nanya ke utai ke nyadi ne tadi mina ngelimpang ke randau seduai iya. Datai seduai di rumah entua duai din au seduai apan sambut entua indu entua laki enggau madi indu entua laki ne tadi lalu ke penatai seduai iya. Baka ngelama tu menya tadi wai enti bisi temuai datai gaga kupi au ruti kuih menya tadi muas ke berandau ati diri nya nya baru entua laki iya lalu nanya kati gat anak. Betah seduai diau ba rumah baru ke digiga seduai kemari nya. Ku entua laki iya wai. Betah sigi betah apai. Tang bisi tang ga apai. Bisi penanggul. Ku Balang. Naka nya aja ti sebut iya da nya iya lalu nyirut kopi iya baru. Neh nama ti ketang nya igat. Ku entua indu iya wai. Uhh nya awak ke iya nya nyaut lagi iya nemu nusi ke seduai ti. Ko Balang nunjuk ngagai bini iya ke duduk sepiak ngimbai iya. Udah nya tadi bini iya pan lalu nusi ke semua utai ti nyadi lemai nya. Udah iya nusi ne tadi udah nya baru entua indu iya bejaku. Ooh. Nadai orang bukai nya igat endo orang ke bejaku didinga nuan nya tadi endo. Niang ini nuan meh nya datai meri jaku pesan ngagai nuan. Ko entua indu iya wai madah ngagai balang enggau bini iya. Ninga pia tadi entua laki iya pan lalu nimbal baru. Igat ngagai ke nuan enda nemu. Bini nuan nya tadi dirasuk semengat ini iya laban ini bini nuan nya bisi saka keturunan kena ngintu keturunan iya sebilik. Ini sida iya udah bepesan ngagai nuan munyi nya tadi. Anang nguji-nguji nuan deka ngelanggar pesan sumpah janji ini nya laban ti ngelanggar pesan ini tadi nuan deka pedis laban saka ini sida iya nya. Udah kala nyadi ba lelaki menyadi indi nuan nya. Au madi madi ini nuan nya suba belaki tang laki nya jai pama udah ngirup mabuk puah menyamah bini iya. Ngelanggar janji jari laki ke kena iya nyamah madi ini nya suba kembai. Kembai ngai badu badu nya mesai betis jari nya suba. Bisa agi ari sengat indu gamang sema ku jaku malam siang tengut tengut berangat. Nadai ulih rendam-rendam ba ai. Rendam ba ai kumbai kita chelap agi nambah ke angat agi. Kenya nya tadi. Utai nya deka pedis belama-lama iya nyentuk ke bulih pengampun ari ini sida nya. Baru sepemedis nya tadi lenyau ari jari iya. Udah nyadi nya igat anang nguji-nguji. Nyadi laban madik nya udah mati turun ngagai ini iya. Ini udah mati kami enda nemu sapa ke dipilih ini iya. Nyadi diatu kitai mega udah nemu sigi endu tu meh dipilih ini sida nya ngibun utai nya. Nya alai iya sigi nganti endu tu bebini. Laban enggai nyadi bala ke bukai udah belaki dah bini magang sapa ke bedau bebini sigi nya diturun ke iya. Belaki ukai bebini belaki. Ingat ti pesan ngiga tu ukai aku mesan ke nya. Nya diempu ninga terang nyengenda nya padah kening ini iya siang hari raya. Ko entua laki iya wai. Panjai jaku entua laki iya nerang ke utai nya. Nyemetak amai ambi ke balang nya nemu reti iya. Meda menantu laki iya nyau kesal gamal iya wai dia mentua laki iya jaku baru. Anang ga seduai dek takut ke utai nya anang mikir macam-macam nyelai. Iya mina madah ke sekali nya aja pegila lusa nadai meh iya ngachau seduai dek enti seduai dek nadai ngaga nama ulah ke netau dek gaga. Pia ku entua laki iya. Emm tembu berandau meda endu aja agi lemi tulang iya indai apan lalu angkat ngambi minyak ti kena berunsut nang sigi kena nipang au utai nya tadi. Udah temu berunsut baka selama meh bini nya tadi wai nyu regas baka kitai tu nyu nadai nyu baka lemi tulang ka tinduk agi tu wai. Sida iya pulai. Pulai datai da rumah hari sigi udah malam wai. Tinduk au udah tinduk tadi dani pagi pagila baru seduai nampung baru pengawa seduai ke ngemas barang ke bedau temu dikemas laban ke baru pindah mayuh ne barang nya wai. Semanjai manjai hari nya bilik seduai chelap amai wai. Enda dibuka di pintu jenila chelap meh bilik tadi sema ku jaku baka ke bisi pasang aircon. Au udah nya tadi udah ngintu diri tengah hari nya dia meh laki iya ke benama Balang tadi ngali kediri enda lama lagi nampung pengawa baru ku iya nganu bini iya. Benung ke tinduk nya tadi tu ai. Bisi mimpi iya. Iya bemimpi nya tadi ninga nyawa orang. Apa pas enda nyemetak endar tang tubuh orang nya nadai dipeda semina nyawa aja ke didinga. Nyebut lumur, lumur nama ke sebut ari nadai temu nya meh apa pas tang ke nyemetak amat. Empat iti lumur nya. Au. Nya belama-lama empat iti enta hari. Chunto deh baka satu dua tiga empat. Nya belama-lama satu dua tiga empat tu ai. Nyentuk ke nya dani tadi au. Dani balang tadi penalu berumban nyingkau pin enggau kertas lalu tulis iya nombor enta tadi. Udah nya iya nampung tinduk iya baru. Bedau lemai endar kira bisi pukul dua pukul tiga baka nya bini iya ngerak balang. Umbas nya tinduk wai aram tua ke pasar kin meli lauk ambi ke bisi kena tua ngintu diri malam lagi ku ajik wai. Nama tembu mandi semua seduai pan lalu au ke pasar kin begiga ke macam lauk tai dempa menya tadi uhh tinggal meh bini iya kiruh bebeli ke lauk nyadi sepiak endur market ne tadi laban keduai ba market meli utai duai belakang nya. Bisi kedai lumur ngumba endar ga pasar nya tu ai. Kiya au balang tadi wai deh nganti ditu dulu nama kerita tuan nya ningat padam ka aku ningat tiki ka aku cermin. Ko balang wai au iya ngai madah ke bini iya aya au iya ka meli lumur kiya tadi laban lumur ke tulis iya nya tadi meruan dipegai iya bekuchik iya wai. Dek bejalai dulu dalam market tu. Lagi aku ngiga ti. Aku deka nginsap keluar kin. Ko Balang. Au bini iya narai nyangka utai bukai nyau meh bini iya tenyun tenyun ngasul ke troli nya wai. Oh pansut ne Balang ari market ne tadi ada ne laju kaki kaban ke di wai. Au stap stap ngena selipar jipun tadi wai. Alu kin ke belakang kin datai di tuchum orang menua wai. Ooii kedai lumur bisi buka panjai tuchum meh wai. Meli ba 4D nya pama wai. Lumur empat iti tadi tebeli iya rega sepuluh ringgit nyi anchi deh. Udah nya pulai seduai bini iya semanjai manjai jalai nya au manah tuchum kaban laban ke udah meli lumur. Nama utai ngelantang ka ati deh wai sulu. Bangat telantang ati peda aku ku ajik neh lantang ati salah enda lantang ati lagi salah lantang ati meh kami udah bebini ketu asai nyadi apai orang ketu asai nyadi laki orang iya ku suba bansi aku kediri lama meli lawa diatu nyenda kediri bisi nuan ngulu ka aku meli lawa. Ko Balang ngelanjut eh keti ngelimpang ke utai ke derunding iya tadi. Ajik tuchum aja. Datai di rumah baka selama berintu ku utai makai jam tadi udah ngalih amai nyu pukul lapan. Au seraya ke meda TV Balang tadi nyingkau telipon iya lalu ngechik keti menya risau nombor nya tadi. Sereta iya ngechek risau nombor nya ba 4D tadi tu ai. Emm nama tuchum balang nyentuk ke pending ngelebus ari pending tengkah ke belakang pala ke yen. Sema ku jaku laban nombor ke dibeli balang tadi tak kena first prize ha. Ooh deh nemu sepuluh ringgit nya kena first prize. Nama ati iya bendar amai besampi ngasuh hari jampat agi pagi au laban deka nganjung uhh keti nya risit nya tadi ke ke kedai 4D kin. Nyadi siang hari nya udah seduai nuntut duit ne tadi au bini iya enda nemu iya nya ke bisi meli lumur. Kenya nya tadi. Udah iya madah kediri kena lumur, madah kediri bisi mimpi nya baru bini iya madah. Engka niang ini deka nyenang ke ati tua meh nya merindang ati tua awak ke tua enda takut enda kesal agi ngenang utai ke udah nyadi empai lama. Pia ko Ajik beberapa taun udah nya. Ajak enggau Balang baka orang bukai bebini beranak telesak pama enjin Balang wai lima askar iya diatu ooh kumbai dei duai iya narai nyewa ba dia agi wai tang nyu udah meli rumah kediri laban ke seduai iya sama gawa udah beranak tadi baru ajik nya diau dirumah ngibun anak tadi. Au baka nya ke cherita aki kitai balang nya wai enggau ini kitai ajik enta ti pama tengah aki kitai balang ooh kumbai da nyamai nyamai ngulih kelima nya uhh kira ke naka tu aja cherita kitai bekaul enggau ini ajik enta ti ke nurun ke saka iya. Ngagai ajik ija kala kita ninga utai baka nya wai. Utai ke nya sigi turun menurun utai ke nya pama enda rindu nemu nganu. Au nemu jai utai nya tadi ti enda rindu. Am ke sekali tu kira kelengka ku naka tu dulu kenang kitai cerita kitai sekali tu pemungkal kitai ba taun 2022 bela besampi ke pangan diri awak ke sama gerai lantang senang bulih reta bulih pengaya bulih duit bulih ringgit gerai lantang senang. Au nyaja ari aku nya bejarai pengulu ibau nya bejam pegari tauka Tan Sri Tun Raja anang ninga semua always support this channel siga semak selalu. Terima kasih semua. Bye bye.